Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi soleh dan soleha. Apa kabarnya hari ini? Semoga sehat selalu ya. Bu Guru doakan kalian semua selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nah teman-teman, hari ini kita berganti buku ya, menjadi buku tematik tema 1G, benda, hewan, dan tanaman di sekitarmu. Materi yang akan Bu Guru bahas kali ini adalah materi yang ada di subtema 1 dan 2. Oke, teman-teman, sebelum kita mulai belajar, kita baca doa terlebih dahulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan berilah aku kepahaman yang baik. Amin. Semoga materi yang Bu Guru sampaikan kali ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Amin. Nah, teman-teman, tujuan belajar kita hari ini yang pertama, mengidentifikasi benda hidup dan tak hidup. Yang kedua, memahami cara perkembangbiakan makhluk hidup. Yang ketiga, membedakan hewan jinak dan hewan buas. Dan yang terakhir, mengidentifikasi hewan berdasarkan tempat hidupnya. Kita masuk ke dalam materi ya, benda hidup dan tak hidup serta hewan di sekitarmu. Pertama-tama, Guru mau kasih contoh dulu nih, benda hidup di sekitar kita. Contohnya, 1. Manusia, 2. Hewan, dan ketiga, tumbuhan. Selanjutnya, benda tak hidup di sekitar kita. Contohnya, meja, kursi, dan mainan. Nah, teman-teman, dari contoh-contoh tadi kita bisa mendapatkan perbedaan ciri-ciri antara benda hidup dan tak hidup. Benda hidup, ciri-ciri yang pertama yaitu dapat bergerak. Yang kedua, dapat bernafas. Yang ketiga, butuh makan dan minum. Yang keempat, dapat tumbuh. Dan yang terakhir, dapat berkembang biak. Sementara itu, ciri benda tak hidup yang pertama, tidak dapat bergerak. Yang kedua, tidak dapat bernafas. Yang ketiga, tidak butuh makan minum. Yang keempat, tidak dapat tumbuh. Dan yang terakhir, tidak berkembang biak. Oke teman-teman, dari ciri-ciri tadi coba untuk latihan Guru minta silakan teman-teman cari benda hidup dan tak hidup apa saja yang ada dalam lambang Garuda Pancasila. Nanti silakan dikerjakan bersama Bunda ya. Oke, selanjutnya kita ke materi cara berkembang biak makhluk hidup. Makhluk hidup dibagi menjadi 3 jenis. Yang pertama, manusia, berkembang biak dengan cara melahirkan. Yang kedua, hewan, berkembang biak dengan cara bertelur atau melahirkan. Yang ketiga, tumbuhan, berkembang biak dengan cara tunas atau biji. Nah, di sini Bu Guru hanya akan membahas cara berkembang biak hewan dan tumbuhan. Cara berkembang biak hewan yang pertama yaitu bertelur. Ciri-ciri hewan yang bertelur yaitu tidak memiliki telinga, tidak memiliki kelenjar susu untuk menyusui anaknya, dan di sekujur tubuhnya dipenuhi oleh bulu. Nah, hewan yang bertelur pada umumnya adalah hewan jenis unggas. Contohnya ayam, bebek, dan burung. Oke. Cara berkembang biak hewan yang kedua yaitu beranak atau melahirkan. Ciri-ciri hewan yang beranak adalah pertama, memiliki daun telinga. Yang kedua, memiliki kelenjar susu untuk menyusui anaknya. Dan yang ketiga, seluruh tubuhnya dipenuhi oleh rambut. Pada umumnya, hewan yang berkembang biak dengan cara beranak atau melahirkan merupakan hewan jenis mamalia. Contohnya, kucing, kambing, dan sapi. Nah, itu tadi adalah cara berkembang biak hewan. Selanjutnya, cara berkembang biak tumbuhan. Cara berkembang biak tumbuhan dibagi 2, secara tunas
dan biji. Contoh tumbuhan yang berkembang biak dengan cara tunas adalah pohon pisang. Dan contoh yang berkembang biak dengan cara biji adalah pohon jeruk. Materi selanjutnya yaitu hewan liar dan hewan jinak. Hewan liar adalah hewan yang hidup di alam bebas dan tidak bisa dipelihara oleh manusia. Sementara hewan jinak adalah hewan yang bisa dipelihara dan dijadikan hewan ternak untuk diambil manfaatnya oleh manusia. Contoh hewan liar yang pertama yaitu beruang, yang kedua zebra, dan yang ketiga adalah jerapah. Kemudian contoh hewan peliharaan. 1. Kucing. Siapa di sini yang punya kucing? Yang kedua, burung. Dan yang ketiga, kelinci. Contoh hewan ternak adalah kambing. Kambing bisa dimanfaatkan susu dan dagingnya. Yang kedua, ada sapi. Sapi juga bisa dimanfaatkan daging dan susunya. Dan yang ketiga, ada bebek. Bebek bisa dimanfaatkan telur dan dagingnya. Teman-teman, ketika kita memutuskan untuk mempunyai hewan peliharaan dan mempunyai hewan ternak, kita harus menyayanginya ya, dan memeliharanya supaya mereka tetap sehat. Nah, cara merawat hewan peliharaan yang pertama, memberinya makan dan minum. Yang kedua, membuatkan kandang atau tempat tinggal. Dan yang ketiga, membangunkannya supaya bersih dari kuman. Itu adalah contoh cara merawat hewan peliharaan. Selanjutnya, materi tempat hidup hewan. Tempat hidup hewan dibagi menjadi 3, di air, di darat, dan di air dan di darat, atau hidup di 2 alam. Contoh hewan yang hidup di air yaitu 1. Ubur-ubur. Ubur-ubur tinggal di air laut. Yang kedua, ikan gurame. Ikan gurame tinggal di air tawar. Jadi, hewan yang tinggal di air juga dibagi 2. Ada yang di air laut dan ada yang di air tawar. Kemudian, tempat hidup yang kedua yaitu di darat. Contohnya ada ayam. Ayam tinggal di permukaan tanah. Dan ada burung. Burung bisa terbang di udara. Jadi hewan darat juga dibagi menjadi 2. Ada yang tinggal di permukaan tanah dan ada yang bisa terbang. Kemudian tempat hidup yang ketiga yaitu di air dan di darat atau hidup di 2 alam. Contohnya adalah katak. Nah, teman-teman, alhamdulillah itulah materi yang dapat Ibu sampaikan. Sekarang Bu Guru ada latihan nih untuk teman-teman semua. Silakan kerjakan ayo berlatih dan aktivitas mandiri halaman 5. Yang kedua, ayo berlatih halaman 29. Yang ketiga, aktivitas mandiri halaman 52. Dan yang terakhir, ayo berlatih halaman 69. Teman-teman, makhluk hidup di dunia ini tadi sudah kita ketahui ya, ada 3, manusia, hewan, dan tumbuhan. Kita manusia adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diciptakan secara sempurna, memiliki akal. Oleh karena itu, kita harus menyayangi makhluk hidup lainnya agar Allah pun menyayangi kita, sebagaimana hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang-orang yang penyayang niscaya akan disayangi pula oleh Ar-Rahman atau Allah. Maka sayangilah penduduk bumi, niscaya penduduk langit pun akan menyayangi kalian. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itulah materi yang dapat Ibu sampaikan. Kita akhiri pembelajaran kita hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih Bu Guru ucapkan untuk teman-teman yang telah menyimak materi kali ini. Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.